Rainin ej juon iaan raan ko reḷḷap wōt, āinwōt ke ej raan eo kein keememej jemān eo an Ṃajeḷ 20 iiō rūttoon. Im ebwe wōt allōñ armej raar bōk kuṇaer ilo iien in. Ri-jikuuḷ raṇe koṃij lo kiiō ej ri-jikuuḷ ro jān jikuuḷ eo an Rita Christine Elementary School. Im jar kein rej jibadekḷọk ijo im aolep ṃakūtkūt ko ikijjien kōpeḷḷọk eo an rainin renaaj kōṃṃani. Jikuuḷ jabōn e kiiō ej Olga Christine Elementary School. Ri-jikuuḷ raṇe koṃij lo ej Laura, errā raṇe. Co-op School ṇe. Jar kein rej ṃaaj jān kar turin Educational kōmin Cultural Center eo. Ijeṇe kiiō ej Olga, iṃaanḷọk kar SDA. Jeṇe ej ri-jikuuḷ ro jān Tēḷap Elementary School. Ri-jikuuḷ rein ekoba rikaki ro ippāer. Ro jaar jiṃor ṃōṇōṇō in bōk kuṇaer ilo kar rainin. Āinwōt ke juon ṃōttan raan ko reḷḷap ilo Ṃajeḷ in. Ri-jikuuḷ in bar Laura. Kakeememej bwe iien in ej iien kakeememej 20 iiō in rūttoon jemān eo an ri-Ṃajeḷ. Ri-jikuuḷ ro jān co-op errā ṇe. Er kaṇe ej ri-jikuuḷ ro jān Assumption Elementary School im Koba High School. Ālikin wōt naaj parade in innām enaaj kōṃṃan jar in kōpeḷḷọk, koba float ko im raar kōpooji ñan ejja ṃakūtkūt kein wōt im koṃij lo ṃōttaer ijeṇe iṃaan. Ri-jikuuḷ ro jān middle school, errā ṇe. Koba rikaki ro aer. Ej ri-jikuuḷ ro jān Marshall Christian High School. Jekōṇaan bar karuñ bwe ilo kar iien in ear wōr tarrin 110 armej ro im raar itok jān laḷ eo rej ba Republic of China ak Taiwan. Ijeṇe ej ri-jikuuḷ ro jān CMI. Ekwe ijeṇe kiiō ej ijo im jar ko eṃōj aer jino deḷọñtok ñan lowaan field eo ilo Tēḷap ñan aer naaj tojañ ñan jino kōṃṃani ṃakūtkūt ko an rainin. Koṃij lo wōt ebwe wōt allōñ armej ro ijeṇe. Ej honor guard ro an ṃakūtkūt kein an rainin. Ekwe eḷaññe kwaar jab lo ṃakūtkūt kein, jeraaṃṃan bwe kwōmaroñ loi ilo tōre. Jen jelōt im jar. Anij kajoor otemkajoor im indeeo, ri kōṃanṃan lañ im laḷ, im men otemjej reṃṃan rej pād ie. Kwōj kwaḷọk aṃ aiboojoj ñan laḷ otemjej. Anij jān iọkwe im jiṃwe im jejjet. Ilo meḷeḷe im iọkwe eo aṃ, kwaar kōṃanṃan armej ilo nemāmeṃ. Bwe kōmin armej jān iọkwe im jiṃwe im jejjet āinwōt kwe. Ñan jipañ kōm ilo wāween in iọkwe im jiṃwe, kwaar jilkintok ñan kōm ri kanaan ro aṃ im Nejūṃ eo emake wōt Jisōs Kraist, bwe ren tōl kōm ñan iaḷ eo ejiṃwe im jejjet. Kōmij kobatok ijin raelepen rainin ñan am keememej bar juon men in jipañ, jemāne eo an aelōñ in Ṃajeḷ kein, bwe kōmin mour mour ko rejiṃwe im jejjet ilo aelōñ in Ṃajeḷ kein. Anij jān maroñ im kajoor, Anij jān meḷeḷe im jiṃwe, kwōn jipañ kōm bwe kōmin kautiej jemāne in im mour kake. Jouj im jipañ ro ewōr aer maroñ bwe ren wōnṃaanḷọk wōt im kōjparok jemāne in, im bwe ren katakin armej otemjej ilo kōṃṃan ko aer im waanjoñak ko aer, bwe jemāne in ej juon men in jipañ eo eṃṃan, eo ej ñan eṃṃan eo an armej otemjej. Kōṃṃan bwe kōmin iien otemjej tiljek ñan e. Im kōṃṃan bwe ilo am kautiej im mour kōn jemāne in, bwe kōmin mour ilo nemāmeṃ. Kōmij kajjitōk men kein kōn Jisōs Kraist Nejiṃ, am wōj Irooj, eo ej mour im irooj ippaṃ im ippān Jetōb Kwōjarjar, juon wōt Anij, ñan indeeo im indeeo. Amen. Ñe kajjitōk ippān honor guard eo bwe en fall out. Im ñe ri-jikuuḷ ro remaroñ bar wanluōj ñan. Ñe enaaj clear jeṇe, jenaaj kajjitōk ippān float ko bwe ren jino deḷọñtok im kōṃṃane juon round je bwe en eṃṃan an judge ro lale float kaṇe ami. Ekwe ijeṇe ej eñṇe float ko, im ej aer jino eṃṃakūt jān CMI. Ekwe eñṇe ej meḷan eo an Catholic im policeman, rej aer tōpare kiiō, jibadekḷọk Taylor. Jibadekḷọk jān bwe ren maroñ in kab kainōknōk im kaaktok barāinwōt armej ro ippān float ṇe. Ekwe ijeṇe repaake tok gas station eo Taylor. Jej tōmak float eo an Roñroñ, koba Queen im King. Kumi eo an Ṃōndan eṇ, kumi eo rej ba MWC. Āinwōt ke meḷeḷe eo bwe unin tōl eo an raan jab in ej jebōñtok ri-eo. Kōrā ro an public eo rej letok ājmour ñan aelōñ kein. Rej jurake ri-eo an aelōñ kein bwe ājmour epād ilo piden peim. Ri-jikuuḷ ro nejid jān Marshall Islands High School, er raṇe. Float eo an Seventh Day ṇe iṃaan tata, eo aer deḷọñtok ijeṇe. Ilikin tok ej float eo an CMI. Koṃij lo float ṇe eobrak kōn men in aelōñ kein, kannin aelōñ kein, ak kakkan in aelōñ kein. Im ḷeṇe koṃ naaj lo jekṇe ḷe jajen aḷap eo. Marshall Christian High School eñṇe eḷap. Ijeṇe tok ej kumi eo an ṃōn dān eṇ. Jar eo ak jar eo im rej letok nimeruj dān eṇ mour. Eñṇe eutiej wa ṇe waerān. Ijeṇe ej float eo an ri-jikuuḷ ro jān Assumption High School. Ekoba king im queen eo aer. Ej liṃaro an jikin ājmour, public health nurse ro, float eo aer ṇe. Raan in karuwainene eo an rainin enaaj ḷọk. Eṃṃan ṃōñā. Im ej pād president an. Eḷak juon kabbokbok. Eṃṃan ṃōñā. Eḷak juon kabbokbok ñan float eo an Mima. Kōmij lo ruo First Lady ilo raan eo aer. First Lady an Likiep en kab Aelōñḷapḷap. Eṃṃan ṃōñā. Im ej pād president an association in, Irooj Michael Kabua. Im aolep mayor ro. Eḷak juon kabbokbok eḷap ñan aolep mayor rein. Epād kiiō float e Marshall Islands Fisheries Training Center. Nautical. Jān MIMRA. Naan in karuwainene eo an rainin enaaj itok jān juon iaan member in delegation eo an aelōñ in ñan Nitijeḷā, Vice Speaker Jurelang Zedkaia. The welcoming remarks will be given by Honorable Jurelang Zedkaia, Vice Speaker and member of the Majuro delegation to Nitijeḷā. Vice Speaker. Karōk im pepe ko an ñan kōj kajjojo. Ikōṇaan barāinwōt bōk iien in leḷọk ṃokta naan in kautiej ñan ri-tōl ro ad ilo ṃanit. President eo ad, His Excellency President Imita Kabua eo ej jokwe ippān ijin. Chairman an Council an Iṃweo Irooj, Chairman im Irooj Kotak Loeak. Mayor eo, ak eo ej itok ilo etan mayor an aelōñ in Majuro in. Local government an Majuro kab president eo an MIMA, Irooj im Mayor Michael Kabua, diplomatic corps eo, utiej rein rej ad ilo kien eo ad, local government ko barāinwōt, ro ilo ṃanit. Im eḷaptata ikōṇaan leḷọk juon ad naan in kile im kautiej im welcome ñan His Excellency Honorable Jason Hull and members of the delegation from ROC. It's good to have you here in the Marshall Islands. Welcome. Ejjab ḷap eo inaaj kwaḷọk ilo iien in āinwōt ami meḷeḷe, ej itok wōt naan ko reḷap im reṃṃan ñan kōmeḷeḷe kōjwōj ñan adwōj bōk meḷeḷe in rainin im eṃōj adwōj meḷeḷe kōn ta unin kweilọk ñan adwōj ilo rainin. Eṃōj an ḷadik eo ad itok jān CMI riiti preamble eo an jemān eo ad. Aolepen wiik eo ṃaantak inaaj roñjake ilo V7AB kōn kōmeḷeḷein jemān eo, ta ko kobban, wōn aer jerbal. Im elet im mālij ilo kōḷmānḷọkjeṇ in adwōj kajjojo. Ikōṇaan kwaḷọk aō kautiej likao ro jet ṃōtta ilo delegation eo an Mājro in ñan Nitijeḷā eo kōn letok utiej in bwe in bōk ainikiōṃ eañ lewōj naan in welcome eo ilo aō kobaḷọk ippān irooj ro aolep ilo aelōñ in Mājro aolep emeer. Im ej koba ippān irooj ro aolep an Mājro in ilo leḷọk naan in welcome an ro rej itok jān ilikin Mājro in, jān peḷaakin Marshall in, eḷaptata rein ṃōtta raar itok jān Republic eo an China. Ikōṇaan kwaḷọk utiej ilo iien in im lewōj naan in ilo eṃōj aolep. Eṃōj naan in karuwainene im welcome tok aolep. Im ej juon iien eo me kōj reiṃareṇ lale ilo raan kein ruo rej bōktok elōñ ṃōṇōṇō ñan kōj kajjojo, eḷaptata ilo adwōj bar juon alen kautiej im keememej iien kein karoñoul in an kien in ad, jemān eo ad mour ilo adwōj mour ippān doon kake. Men in wōt, bar juon alen, koṃ naaj eṃṃool. Koṃṃool Vice Speaker Jetkea. Ilo ṃokta jān ad wōnṃaanḷọk wōt ilo program ṇe an rainin, jenaaj bōktok ruo ennaan in kōjeraaṃṃan eo jān kien eo an Amerika im kien eo an Australia. Ukok kein an ennaan kein renaaj itok ilo, renaaj waḷọk ilo radio station eo kab ilo newspaper eo. Ṃoktata naan in kōjeraaṃṃan eo jān President an Amerika, Clinton. Dear Mr. President, it is with great pleasure that I extend to you and all the people of the Republic of the Marshall Islands my best wishes on the occasion of your National Day, May 1st. Our countries' shared respect for world peace and commitment to close cooperation among nations serve as the basis for the close ties we currently enjoy. May our bilateral relations continue to grow in the years ahead. Congratulations on this important occasion. Sincerely, William J. Clinton, President of the United States of America. The Australian Embassy presents its compliments to the Ministry of Foreign Affairs of the Republic of the Marshall Islands and has the honor to forward the text of a message from His Excellency Major General Michael Jeffrey, ACMC, Administrator of the Commonwealth of Australia, addressed to His Excellency President Imada Kabua on the occasion of the Republic of the Marshall Islands National Day on May 1st, 1999. Your Excellency, on the occasion of your National Day, I am pleased to extend your government and the people of the Republic of the Marshall Islands my own congratulations and those of the government and people of Australia. I am confident that the friendly relations which our two countries share will continue to prosper and strengthen in the coming year. Please accept, Your Excellency, the assurances of my highest consideration. Signed, Major General Michael Jeffrey, Administrator of the Commonwealth of Australia. Āinwōt ke eḷap an bōd rainin, jenaaj kajjitōk ippān choir eo an Rita bwe en wōnṃaanḷọk wōt im kaṃṃoolol mejatoto in kōn juon al. Jemaroñ ke kōjjeḷā ñan aolep float ko an king im queen bwe ren bar jouj im rọọltok bwe ren kwaḷọk kajjien ajri ro im jikuuḷ ko rettok jān ie. Jouj. Float eo āinwōt aer ba ej jān Assumption High School. Queen eo an ej Leah Milne, daughter of Tommy and Wise Milne. And Margaret Cornelius. King ṇe Deniro Momotaro, son of Dennis and Daisy Momotaro. Ekwe juon kabbokbok. Queen ṇe an SDA ej Selena Alvarez, daughter of J.D. Esa and Romy Alvarez. King ṇe Bobby Zedekiah, son of Zedekiah and Emila Zedekiah. Juon kabbokbok. MIHS. Marshall Islands High School. Queen, Amos Jimenez, im kab king ṇe Andrew Junior, son of Andrew and Mabel Mote. Ekwe juon kabbokbok. Maroñ ke kūr ñan jikuuḷ an Roro, MCHS. Marshallese Christian High School. Queen ṇe an ej Chlorine Edwin, nejin Paul im Tomo Edwin. Im king ṇe Tanit Charlie, nejin Tarbwij im Wajnat Charlie. Eḷak juon kabbokbok. CMI. College of the Marshall Islands. Queen eo an ṇe ej Yumi Kumi, nejin Kumi Aner. King ṇe an ej Alan Tareo, nejin Herman im Lina Tareo. Juon kabbokbok. Kab tōm itok pinana kaṇe. Eṃṃan. Ilo ad kile wōt ṃanit kein ad, ekkar im jiñak bwe jen kile iṃwe Irooj ñan aer bar bōk kuṇaer ilo iien in. Inaaj kōnnaan chairman an council an Irooj, Irooj Kotak Woeak. Eo ej MC ñan kōjwōj ilo rainin. Iọkwe ñan koṃwōj aolep armej in Ṃajeḷ, ro ijin im ro ilo peḷaakin aelōñ kein. Ṃoktata ikōṇaan likūt Anij Jemedwōj ilañ iṃaan im kaṃṃoolol e kōn rainin an jemān eo an aelōñ kein im kōn ippān doon in adwōj ilo raelepenḷọk rainin. Leḷọk an naan in kautiej His Excellency President Imata Kabua, Madam First Lady, Honorable Minister Hiroshi Imamura, barāinwōt Minister ro jet, Honorable Vice Speaker Irooj Jurelañ Zedkaia, family eo an, barāinwōt Senator ro jet, Mayor eo an aelōñ in, im ro an local government eo, irooj im lerooj ro an aelōñ kein, rein rej pād ippād ilo iien in, kab ro ipeḷaakin aelōñ kein, raar jab maroñ in kobatok ilo rainin eḷap an aelōñ kein ad. Reverend Ensign wōj, im kab aolepen rikaki ro ilo Ṃajeḷ in. Ambassador an Amerika ej pād ippād ijin kiiō. Johan Blested, barāinwōt ro an diplomatic corps eo. Ikōṇaan leḷọk juon naan in bar kile im kautiej Minister Jason Hu, Minister an Foreign Affairs, Republic an China, kab aolepen delegation eo an im ear tōkaktok ippād ilo rainin. Rikaki ro an jikuuḷ ko kajjojo raar bōk kōṇaer ilo rainin, barāinwōt rijikuuḷ ro. Coordinating committee eo an rainin, kab aolep armej in Ṃajeḷ. Rainin eṃōj ad wawa ioon jejjet in 20 iiō ko in an jemān in an Marshall Islands jerbal im oṇaake aelōñ kein ad. Iuṃwin kōn ko ilowaan ko jaar karōki im kweeppāni bwe jen kanooj in ḷoori. Ewōr aō tōmak bwe ilowaan iiō kein 20, eṃōj ad wōj lo kajjojo meḷeḷe kōn ta ko reṃṃan im ta ko renana ilo jemān eo. Āinwōt ad kar mour im ṃakūtkūt ilowaan. Mekarta āindein, ak ilo jibboñin in rainin ikōṇaan kwaḷọk an kanooj in utiej būruō ñan aō tipḷọktake jemān in ad, kōnke eṃōj an letok jet unin jeraaṃṃan ko reḷḷap im elōñ laḷ ko reḷḷap ipeḷaakin laḷ in rej pukpukti wōt ñan rainin, ak rej jañin maroñ in tōpari. Jilu iaer ej errein iar bōktok ñan aō ḷōmṇak kaki ilo jibboñin in. Jemān in ad eṃōj an kōjeraaṃṃan armej in aelōñ kein kōn kien anemkwōj. Āinwōt ad jeḷā rainin, elōñ laḷ ko reḷḷap rej tariṇae doon kōn aer pukpukot anemkwōj in, ak rej jañin maroñ in tōpare. Unin eo kein karuo, jemān in ej barāinwōt kōjparok ṃanit kein ad. Im ilo iien in, ebar kanooj in utiej būruō bwe imaroñ in kōnono kōn ṃanit in ad iṃaan aelōñ kein. Āinwōt ke ṃanit kein ad rej men in kabwilōñlōñ, ak rej men in kaalwōj, ak rebarāinwōt men in kañōltok ro jerad jān ijoko otemjej ipeḷaakin laḷ in. Im eḷaptata, rej men in kwaḷọk kadkadin ke kōj jej armej in aelōñ kein. Im eo āliktata im ej kein kajilu, jemān in ad ej barāinwōt kwaḷọk ke kōj armej in kabuñ ñan Anij Jemādwōj Ilañ. Eo unin kajoor im kōjatdikdik, iọkwe im jeraaṃṃan. Im eḷaññe jenaaj pād wōt ilo jeḷā in, innām naaj kōpeḷḷọk aorin jeraaṃṃan ñan laḷ in ad, ejjeḷọk joñan. Ebar lōñ wāween ko jemān in ad ej letok ñan kōj. Ak jilu wōt iaer iar kōṇaan kakememej aelōñ kein kake ilo rainin. Ekwe āliktata, ikōṇaan kwaḷọk aō naan in būroṃōj im kwaḷọk aō naan in kaṃṃoolol ñan late President Amata Kabua kōn an kar kwaḷọk an peran ñan an maroñ in kōjenolọk laḷ in ad bwe jen maroñ in mour iuṃwin juon jemān eo ej jenolọk jān ko an ro jet ipeḷaakin wōd in bwil kein. Bar juon alen, iọkwe ñan koṃwōj aolep, kab koṃwōj kajin in eṃṃool. Koṃṃool Irooj Kota Loeak. Naan eḷap an rainin enaaj itok jān Minister eo an Internal Affairs, Honorable Hiroshi Yamamura. The Minister of Internal Affairs, Honorable Hiroshi Yamamura, will give the keynote address today on behalf of the government. Kien in ad eṃōj an eḷḷā jān elōñ men in mālejjoñ ko raar kanooj ippān kōnke jaar ḷoor wōt jemān eo ad, eo im jej itok bwe jen keememej rainin. Ro raar aiki jemān in raar kanooj kōjparok aer jerbal im kōpooj jemān in ad. Kien eo ad, ear jab ebbeer jān an ḷoore. Iuṃwin jemān eo, iuṃwin iiō kein relōñ, eṃōj ad dibuk elōñ men in mālejjoñ ko im eṃōj ad eḷḷā jāni. Ilo ad jino ṃakūtkūt kein ñan keememej iiō in kein ka-20 an jemān eo ad, ikōṇaan bar ālij keañ eo an President Kabua ñan aolep armej in Ṃajeḷ Island bwe jen kobatok im jerbal ippān doon ñan ad wōnṃaanḷọk wōt im kalōk juon laḷ eo kanooj naaj kaṃōṇōṇōik būrodooj ro rej mour ilo epepen ko rej itok wōt. Tokālik eo enaaj eṃṃan ej wawa wōt ioon an ro rej mour rainin kōmaat kuṇaer, aer maroñ im kōṃṃane ijoko kuṇaer. Tokālik eo enaaj eṃṃan eḷaññe kien im business ko rej jiṃor kōṃṃane ijoko kuṇaer. Enaaj eṃṃan eḷaññe jemān im jinen ri-jikuuḷ ro renaaj kōṃṃane ijoko kuṇaer. Enaaj eṃṃan ñe kwe kab ña jenaaj jerbal ippān doon. Āinwōt an kar waḷọk ilo ennaan an President kōn rainin an jemān in, unin tōl eo ilo keememej in ej ba, lōkaketok jān turin ṃōṃan eo, ebuñūntok rereio, elukkuun jejjet. Ilo ṃool, kōj āinwōt juon kien im juon laḷ, eṃōj ad jerak iaḷḷọk jān ṃaḷo ijo emetal tata im jebuñūntok lọmeto. Jej aikuj koba im jerbal ippān doon bwe jen maroñ kōjatdikdik ke iaḷ in ad ejiṃwe im jej tōpar mejān kajjik eo jej jibadeke. Ñan kōjeṃḷọk naan kein, ikōṇaan bōk iien in eṃṃan im leḷọk aō naan in kaṃṃoolol chairman an rainin im ro uwaan committee eo an kōn aer kar maroñ kōṃṃane jerbal ko aer reṃṃan ilo rainin. Ibarāinwōt kōṇaan kaṃṃoolol ro jet jān kabuñ im business ko kab doulul ko jet im raar bōk kuṇaer ñan aer kōṃṃane pojak kein ñan rainin bwe ren maroñ tōpar im eṃṃan ilo ad lale. Bar juon alen, ilo etan President Kabua im cabinet eo, ikōṇaan kōjeraaṃṃan aolep im bwe keemem in an rainin en juon elleṃōṇōṇō eo ñan aolep. Koṃ eṃṃool tata. Since they have traveled a long way, 1,000 miles east of the Marshall Islands, I would like to give a special recognition to His Excellency, Minister of Foreign Affairs from the Republic of China, Honorable Mr. Hu, if you would. And also the delegation from the Republic of China. Mr. Hu, if you would please take the podium. Thank you. President Kabua and the First Lady of the Republic of the Marshall Islands, Mr. Vice Speaker, Mr. Chairman of the Council of Chiefs, parliamentarians, colleague ministers, ambassadors, dear friends, ladies and gentlemen. Iọkwe koṃ aolep. Minister of Foreign Affairs from the Republic of China, Honorable Mr. Lu. Kabuñ, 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 kabuñ. Something different happened today. About 3 hours ago, an aircraft specially chartered from Taipei arrived in this country. It had never happened before, but it happened this morning. A goodwill mission from the Republic of China on Taiwan has arrived in the aircraft. 110 people are in that group. I think probably the largest ever goodwill mission ever visited this country. We are happy and honored to be part of your celebration of the 20th anniversary of the Constitution Day of this great, friendly, beautiful country. You are even better than we expected. Let me tell you, I have prepared a speech for this occasion. It's only about 20 pages. But how could a speech that was prepared at home represent what's in my mind now? How could I be really telling you my true feeling if I read the speech that was prepared at home before I see your beautiful and friendly country with my own eyes? I want to be truthful to my friends, to my brothers and sisters of this great country. Indeed, before we depart, the President, Lee Teng-hui of my country, the Vice President, Lien Chan, the Prime Minister, Vincent Shaw, these are all my bosses, you know, I have to mention them, have asked me to bring you their best wishes. I didn't bring a message to be read here. I brought 110 people and a special aircraft and a lot of determination to work with you for our cooperation in the future. I have many distinguished parliamentarians in my group, chairman, co-chairmen of the Foreign Relations Committee, many members of the Senate's Foreign Relations Committee of my country, Secretary General of the National Assembly, ex-chairman of the largest opposition party from Taiwan is also here. One of the leading members, the only member from the other opposition party in the Foreign Relations Committee, is also here. Because in our relationship with the Republic of the Marshall Islands, there is no opposition in my country. I have also with me gentlemen from various branches of the government, a few ladies too, I think, from the Ministry of Foreign Affairs, from the Ministry of Economic Affairs, who are in charge of investment and trading, from the Ministry of Agriculture, who is in charge of fishery cooperation in the future and agricultural cooperation program between your country and my country, from the Ministry of Transportation, who is in charge of aviation cooperation, hoping to make possible a direct flight between your country and my country, and representatives from two airlines are with us today, too. Plus, don't be surprised. leaders from the private sector, from the chairman of the Tuna Fishing Industry Association is here, leading firms manufacturing fishing nets, leading firms doing frozen fishery products. Chairman of the Taipei Hotelier Association is also here. A lot of leaders in the construction companies are also here. Why are we all here? Because we want to work with you in the cooperation program between our two countries. We are going to work on the airport so that we could bring more people to come. We are going to work on the tourist exchange. We hope this beautiful country can be a garden for the countrymen of my country coming for a beautiful weekend to meet beautiful people here, even have a few drinks, I think, sometimes. We are here to build roads. We are here also, hopefully, with our organization called ICDF, to work on training and education program between our two countries. We are here to start working. I am not going to give a long speech. It is probably enough time for talking. It's about time we start working. Ladies and gentlemen, brothers and sisters, we are here for a holiday, I know. This is a 3-day holiday period. Although I suspected I didn't treat my colleague Minister Philip Muller very well because he put too much work in my program this time. But it's okay. We are here to work. We are serious. We mean business. We mean brotherhood. We would be here for the better future that we are going to build between our two countries. Thank you very much. Have a good National Day. Koṃṃool tata. 谢谢, Honorable. As part of the special presentation, may I call upon Steve? Minister John C. Riedel. Aolep kiiō kein jilu raar itok kiiō ñan kien eo an Ṃajeḷ, ej kien tōmtrak ko jaar roñ kaki errā ilo Ṃajeḷ in. Ej kab ṃōj an kien eo an Taiwan letok ñan kien eo an Ṃajeḷ. Ij itok ñan ad claim nōbar aolep ri-jikuuḷ ro, koba ro jineer im jemāer, ro raar bōk kuṇaer im kate er wiakake ticket ko an King im Queen competition eo. Ie iṃōṇōṇō in kwaḷọk tōprak ko an kajjojo jikuuḷ. An Marshall Islands High School, raar wiakake 317 ticket ko. Marshall Christian High School, 2014. Seventh Day Adventist, 509. Assumption High School, 1682. College eo an Ṃajeḷ, 717. Im winner ro an iiō in rej Kenneth Charlie im Chlorine Edwin jān jikuuḷ an Marshall Christian High School. Eḷap juon kabbokbok. Emaroñ ke jouj im wōnṃaantak kiiñ im kwiin ro an iiō in? Kiiō imaroñ kajjitōk ippān im kile Secretary eo an Internal Affairs, Miss Carmen Bigler, bwe en wōnṃaanḷọk im kautiej im kakūrọọl kiiñ im kwiin eo an iiō in. Secretary Bigler. Uwaan committee ko im aolep ro raar letok peier ñan plan im lolorjake bwe en āindein rainin, eḷaptata ñan Secretary Carmen Bigler im Assistant Secretary Linus Landy jān Ministry on Internal Affairs. Im āliktata im ḷaptata, chairperson eo an iiō in 1999, Miss Vijay Amran. Leḷọk juon kabbokbok ñan e. Im imaroñ leḷọk iien in ñan Reverend Enjainoj, President an Council of Churches, bwe en kiil iien in kōn jar. Jouj an armej ro Jisōs Kraist im iọkwe an Anij Jemādwōj, kwōrā kōj lukwōj kōj ippān doon ñan ṃweiie ilo aelōñ kein ilo iiō in ekāāl an Constitution eo, ak aolepen ippān doon rainin ilo etan Jemem Mejān, Jisōs Kraist. Amen.